PGR VGR along aron re pen kedo bor-i atum aphan tharle vek nangji pusi Longnit tovar krongthom along kachesong pon. PGR VGR along aron re pen kedo kebe keche aso atum aphan tharle vek nangji pusi Prinprelangso arat atum thurpak pen kachesong pon. PGR VGR alam ke aputhak Tengkeralangso Tumprop ahithi along sitame kachesong pon. PGR VGR alongle aron re pen kedo kebe keche aso atum aphan tharle vek nangji pusi Diphu Matipung Irui pen arnisi kecho ahithi along kachesong pon. Borthoila along ta tongsekot pen PGR VGR alongle aputhak rat atum pherangke amei ingni-pon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong Phelangpi PGR VGR alam aputhak Singhason MAC constituency keparlo Longnit tovarpi along party dhorom lapen song alam chipupepin pen PGR VGR alongle aron re pen kedo kebe keche aso atum aphan tharle vek nangji pu pen kachesong asai kedeng. PGR VGR along kedo keche aso atum aphan tharle vek nangji, KAAC atum pen tharle haihedet pulote ahiring tangrak pen chesongji pusi kachesong arat atum sodak pen pachini pon. Pawan Kumar, go back! Go back, go back! Pawan Kumar, go back! INSS, go back! Go back, go back! INSS, go back! Go back, go back! Illegal immigrants, go back! Go back, go back! Illegal immigrants, go back! Go back, go back! Illegal immigrants, go back! Go back, go back! No eviction PGR VGR land! No eviction PGR VGR land! No eviction PGR VGR land! Biharis, go back! Go back, go back! Biharis, go back! Go back, go back! Biharis, akui! Akui, akui! Biharis, akui! Akui, akui! Pawan Kumar, akui! Akui, akui! Pawan Kumar, akui! Akui, akui! Pawan Kumar, go back! Go back, go back! Pawan Kumar, go back! Go back, go back! Pawan Kumar, murdabad! Murdabad, murdabad! Tin, song thom aphan nangli chingvaipo, penap jointly all Karbi Anglong asong do-an, political asong do-an chingvaipo. Laso chingvai along si result kang mesen si, PGR VGR alongle jongsi eviction po pu lamchak nangchechak dakde pulote nelitum kachesong amatsi ingtonte, nelitum Singhason mate nelitum all Karbi Anglong sitame nelitum KSA pen kachesong metuni ta ington un-elo. Lapen ansose non kachesong la ansose pensi ako nelitum, la ansose pensi ako mede pati ansose pangtang pati. Alanglitum nangchechak. Lasi party alam tangho dhorom alam thok nangke pini vangve pin pen nanglitum kosonsi laso PGR VGR alongle nelitum kemang abang ke lapulo. KSA pen nelitum kathar election aphrang jongsi nelitum aphan eviction aklem pi thek pulote lake rat atum si chinipo. Alanglitum aphan, athe non MP election ta nanglelo. MP election aphrang jongsi alanglitum eviction thekthedet pulote alanglitum MP along kosonsi all political parties, all social organization parties, political parties, non ruling abang political parties atum si chini nangpo lake. Lasi nelitum kemang abang lalo political, MP election aphrang abangsi nelitum aphan eviction abang nangklem pivek nangpo. Lasi nanglitum nang apor do hadak nai tame. Katok kave sahang laplo, hadak kopisi chingvai ma, kopisi kopi koson ma, theklong prong. Nelitum dak Longnit pen sitame nelitum bang kokep trokep ke, apikom nai sitame nelitum chetongdunpo pusi nelitum non pen chingvailo. Lasi nelitum chetongdunpo. Chetong. Oke, nanglitum ladak non Singhason ahavar EM sir aphan pini message kipi, nelitum Karbi Lo Charli Asong Singhason ahavar pen sitame nelitum dak local MAC lo akehai avar si keso alangli sitame la Land and Revenue EM lo alangli, lasi alangli sitame ladak ardi kipidun pen la PGR VGR alongle lapen PGR VGR Karbi Anglong along la Bihari, Bongali, non-tribal atum kachirai tip alongle abang ke alanglitum eviction lap nang pusi neli pudam. Athe kedamtang ahut Sarthe Kramsa alangli kaningje abang ke lapulo, Karbi atum aphansi alangli kaningje dam kangchek dam. Nelitum a-video sitame kadokave ta theklong hurlo. Alangli kaningje Karbi atum kopi pusi ladak ke forest alongle along do-etlo. Accha, Karbi atum le emethang jongsi, Karbi Anglong emethang jongsi forest alongle dolongle pulo tangte kopi pusi ke achar pen kevang, angtan pen kevang, kengsang, Bihari atum PGR, VGR alongle chirai thip ta alanglitum council pen dam pen check dam haihedetlo ma, council atum kachethek longledetlo ma, labangso alam the-en pen khei kachesong kardom, pipajir iklo kardom. Pini labang ke non kachesong chethan dam lo tangte KSA atum si armu chetong thupo lapen la-an sosi si nelitum abang Phelangpi along areng keso pen apot ke ilitum ning dukpiklo. Karbi Anglong arat atum sitame chini pamelo. Ilitum ning dukpiklo. KSA le kachesong ilitum amoi si lapen ilitum akeng si ilitum aphan nangtheng isi non abang kachesong lo lake. Bonta isi ako ning karong thu nangji alam he abang ke lapu henlo. Alanglitum areng keso pen apot pini Karbi do-an. Kedamtang Thangthang niphai krepho arni West Karbi Anglong Phelangpi along kedo kebe keche aso atum Karbi ariso atum aphan tengkheng dunsi areng ahu pasodunlo. Laso aputhak Karbi arat atum aning pungsi Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along erset prungset pen chesongponlo. Lasonsi Thangthang niphai kresirkep arni Singhason MAC constituency keparlo Pranpri Langso ahavar Rongpli arong arat atum thurpak pen aning kepung aning kejang kachesong asai kedeng. PGR VGR along aron re pen kedo kebe keche aso atum aphan tharlevek nangji pusi hang tarampon. Kumar, go back! Go back! Go back! Tribal unity long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Pawan Kumar, go back! Go back! Go back! Ajit Kumar Dey, go back! Go back! Go back! No justice, no rest! No rest! No rest! No justice, no rest! No rest! No rest! No justice, no rest! No rest! No rest! We want justice! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 Karbi Anglong MP, MLA, CEM, MAC atum an aphanta rat atum si pahaiponlo. Bonta kopi apot Karbi arat atum kesung ahut chechakdun pronglo. Angtan pen kevang kebe keche aso atum aphan Karbi atum aphan nangkechenek, nangketheng, nangkechok batai batai ke Karbi arat atum ta chechak un-elo. Lasi prapjin pen PGR VGR along kedo kebe keche aso atum aphan tharlevek nangji. Jongsi tharleledet pulote Karbi arat atum ahiring tangrak pen chesongponji. Epran pusitame chipidetji akenangsot do pulo tangte chipidetji pusi aning kepung nimarli atum mekkri bupru pen KAAC along kedo kethe keding atum aphan choningripon. Karbi akhei keduk kesung ajoine pen non ilitum Pranpri Langso ahavar sitame ilitum mekkri bupru pen ilitum chelang chijinso meme, ilitum achikle atum ba ilitum akorte atum pen ka-an kachesong. Office tame ilitum aphan antar reng kethe atum ilitum aphan antai meklang vangvelang. Lapen ilitum aphan nangchinghon thek vangvelang. An an areng keso ta ilitum aphan ko-anlo. Ilitum ining dukun me ining chepangtang masun ilitum. Athe ilitum akesung ke aphrang pen ta ilitum akesung do. Kopi apotsi lahai a-list ke anta ingthan. Komat ajoine lo alangli non pini arni CEM keman ke? Komat ajoine lo rat atum CEM keman ke? Rat ajoine si CEM keman alangli ke. Kopi apotlo non anta eviction thek thek. Alangli kopi ajoine lo non pini arleng kethek keman? Rat ajoine si alangli arleng kethek keman. Dudu Colony along alangli eviction lan le chokpo ma? Akaprek adet ke nangnelo ma? Kheroni along ke, Phelangpi along ke, Karbi Anglong kali ma, rat atum puta. Nelitum ke ingtonte, nelitum ke chesong vekji. Lapen alangli labangso alam adai chen thekthe pulo tangte non kevangji election vote pi thekthe. Pranpri Langso arat pen vote pi thekthe nelitum ke. Alangliphan vote kebiji ke nelitum an ke labangso Pranpri Langso ahavar ke alanglitum aphan akeng pak ta nangpachibi longle nelitum ke. Alanglitum ajakong komatlo. Alanglitum ajakong kebi nelitum si kebi. Nelitum a-vote pen si alangtum arleng kethek keman. Kopi bo anong thongjong ma, amek ave ma? Pini arni anta alanglitum ladak akeng pak nangchebiji, lamthe nangchechaklo ma? Nangchechakji alanglitum. Amek ave alanglitum. Anong thongjong na anta arjulongle. Komatlo kesung, Karbi kali ma? Tuliram Ronghang komatlo? Karbi, Karbi. Tangte kopi apot akeng pak nangchebi thekthe? Kopi apot lamchak nangchebi thekthe? Lam ave ma la alangli. Kopi ajoine lo lake. Lapu helo ma alangli rat kechari ponji abang. Thekthe alangli ke. Jakong ave alangli ke. Tuliram Ronghang ajakong ave. Alangli inutnat kali. Alangli inutnat aphan klemtu pu kali. Alangli inutnat lo ma arleng kethe. MP komatlo, Horensing Bey. Horensing Bey arje pini arni anta nelitum theklonglelang. Kopi apot? Amarsing Tisso alangliphan pini anta arje theklonglelang labangso ahavar along. Therak re ma pini arni. Lapu helo ma, vote non vote kechohang apor nangleji. Nelitum halabangso arni nelitum chak ke. Pi thekthe nelitum ke halabangso arni ke. Ingjir mari pen nelitum lasi sodak pen choningrilo. Alanglitum labangso alam adai je nangji lapen klemvek nangji. Neli isi aphan ke alanglitum alomso aphan kekroi tahai. Bonta non ni thom aphi ta labangso alam dipjoi. Lake kroikre nelitum. Non kevangji nelitum vote pipe. Nimarli arat pen lapen kot cheke arat pen vote pipe nelitum ke. Ning kepung, ning kedar lo, ipran imui ta chinghon ipin anangji alo. Lapusi neli ta saru lam ningje thekthe seta, ithebet seta nanglitum along nangchininglo. Nanglitum det keja atum ha border along nanglitum la inghap kangpu vang pen ajok, nangpalut toi pen ajok, nelitum rong aso hem arlo ko-an kesung nanglitum chinine, nanglitum aning hang aning kepakleng kepadam. La ajoksi non nelitum rong aso kesung nang abatai tai nelitum kesung kepho. Nanglitum nangchinine lang ma? Nanglitum vote nangpi pe alelo. Apotsi nelitum ke rong aso atum ke nelitum ke kelutdet atum, kelomdet atum, nelitum ke eleven atum. Nangji ta nangne ta nangne. Pini nelitum akesung nanglitum nangchinine ma? Nanglitum ta keja atum. Nelitum jongsi nangchinine lang bete nelitum nangtum pilo arleng kethe nelitum si nangpachot ke. Lapusi nangtum chimatha pamenon. Nagaland nanglitum lang antha. Det keja atum aphan jongsi chokche te abangke apran dendetji. Nangli chimatha tha. Nelitum Karbi atum rong aso atum ko-an akanghon chechinine lang ma? Apotsi nanglitum matha pametu det keja atum ta. Ja pametu, nelitum vote nangpi ale kopilo? Rong asor aphan nangpachiniji aphan ma? Nanglitum matha pametu. Det keja atum. Hala border nangtum inghap pu vang ajoksi, kali kalang amonit nangtoi ajoksi, hem arlo nelitum chiphong nangkok. Kesung nangkok. Nelitum ko-an ne kangchir kalang-i kesung ne ke kithi kejang. Nanglitum nang anta chinine lang ma? Nanglitum Karbi kali ma? Nangli osomar chinghon he ma? Nanglitum lason keklem. Apotsi nanglitum lason keklemri. Nanglitum jongsi la non leader atum kethan alam si arjuje pulo tangte mo nanglitum chelangoi. Neli lamthe ke la-an avelo ke, sa monit lam yeu thekthe, la-an si ingtonkok. Lapen isi alam nangliphan nang-arjulang. Thekerajan arat atum penap jongsi arleng atum kachingvai pen, PGR pen VGR alongle along Kheroni along jongsi penap eviction po pu alam klangkledet pulote nanglitum ko-an arsik pen chesongji ma? Oh, lake bang rat atum kaningje alam lo de, lake rat atum chesongvek nangji. Lake kadokave ta lake kroikrelo, nangtum bon lelo lake, netum chesongvek nangji. Sangse, netum ke sangse. Eviction thekthe pulote. Oh, la eviction thekthe lake sangse lo lake netum ke. Nanglitum lamthe si lo ha nangtum aphan laso alam chechak nangji. Ipran imui tame chipidetji. Nelitum ke ipran chinghon helo non apor ke. Non ke netum sung batai batai boy. Ipran chinghon. Chetong kali, ining kipung, ining kithi pensi chetong apotsi. Kopi apotsi netum pini ning thinangkok ma, netum aphan chohang nangkok ma lahenlo. Haladak PGR, VGR along along, Phelangpi along ko-an alangtum ta theklong holo kesung keboi ko-an ne Karbi atum aphan kachenek kaholo ajoine lo. Lapusi netum tame ladak inglong aro atok kedo atum tame chetong nangkok, thela lo netum ta chechak one lo Karbi atum ta ko-an pilo netum ta ho kuke aron me ko-an netum ivi phik kebu nang, non pini anta netum ivi phik bubom lang pulo tangte netum ke labangso kachesong along ke netum ke cherapdunvekji. Lapusi nangli Tuliram Ronghang sitame ning mathanoi, jongsi nangli penap penap di kachingvai alongsi nang labangso alam eviction ji pu alam chechak dak hai hepinoi. Nelitum dak inglong arat det kali lake. Song along chitung chipupe, dhorom chipupe tangte Karbi ante Karbi, nangli la Karbi lo pulo tangte, nangli ning ingthin do bo. Kopi apotsi ilitum Karbi an kesung nang-arlo. Nangli jongsi Karbi pulote, kopi apotsi ilitum aduk nangpi arlo. Karbi do kopi apotsi avi aphi kebu nang-arlo. Labang neli chibi pen menang nangli. Anut, anut aphan nanglitum, ilitum aphan kepasung apot. Kopi athesi non ilitum dak chesong nangkok ma, labang ke nanglitum angsong ke keja atum, council kechari atum kechokche ajoine, aning kematha keliamde ajoine, nanglitum tangka kecho ajoine, nangli pok chepathe ajoine lo. Lasi neli ning kithi alam ke lasi latum aphan ta pachini thek chot. PR VGR alongle pu aphuthak lo, lasi nelitum ke chonghong prong lo. Nelitum ke penap 20 arni alangli CEM amatsi kachechak lo. Neli lamchak nangchipipo pulo, lasi labangso lamchak alongsi nelitum penap do-an Karbi arat tame nelitum Diphu rongsopi along nangdunlapji. Nelitum nangdunlapji. Lasi halabangso along nangli lamchak chipi thekthe, eviction lappo pu nangli chipi, voter list lapen longle patta lapen trading license jongsi nangli thanlappo pu nangli lamchak chipi thekthe pute, nangli hem nangli rit amatsi nelitum nangprilapji, lapen anparta nelitum council amatsi nelitum Karbi Anglong arat nelitum chingrumsi nangtong phun heng jangji lapen nangli ke penap 20 arni jongsi nangli labangso voter list, trading license lapen longle patta ingthanlappo pu nangli eviction, PGR VGR alongle along eviction lappo pu nangli lamchak chipi thekthe pute, penap an ke nangli ke Bengali Bihari lo, nangli ke Tuliram Kumar lo, penap an kachetok nangji nangli abang ke. Ronghang pu kachetok ta nangnelo, ako nangliphan ke Ronghang pu ke nelitum nanghok thelo, nelitum tang ke nangli ke Kumar Dei pu halo nelitum nanghok thekji. La Nijang Karbi Anglong Phelangpi PGR VGR along angtan pen kevang kebe keche aso atum aphan tharle vek nangji pu pen party, dhorom lapen song alam chipupe pin pen Karbi pulote isivet pu pen Thangthang niphai 19 arni Nijang Karbi Anglong Tengkeralangso Tumprop ahithi along ongdung Karbi arat atum thurpaksi kachesong asai kedeng ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Election! No election! No election! Biharis go back! Go back! Go back! Biharis go back! Go back! Go back! Biharis go back! Go back! Go back! No PGR VGR eviction! No PGR VGR eviction! No eviction! No eviction! No eviction! We want justice! We want justice! We want justice! No permanent solution! No permanent solution! We want justice! We want justice! We want justice! Kheroni Chariali along, mane Phelangpi Chariali along ilitum Karbi asong japo atum aphan, Bihari akhei atum ilitum aphan nangkethek nangkechok pen along alam pen chenglok, ilitum penang an suluk sodak, ilitum Karbi Anglong atok ano sitame kachesong nangdolo, nangchesongbom vangbomsi, East West pilo, along tin sitame chesongbom vangbomlo, anuttin Karbi akhei sitame chepaklang, ilitum Karbi akemang chun nangji, ilitum akemang nangji chini, PGR, VGR alongle along kedobom illegal settler atum aphan, alanglitum aphan eviction vek nangji, alanglitum aphan ladak adung vek nangpo. Lahelo main point. Ilitum Karbi akhei atum kemang nangji. Lasi ilitum chechak arelo, ilitum aphan nangchenek, chenekpiklo, non ke kalilo, non ke ilitum ke-un-elo. Lasi non apor ke itum ke kachechak lo apor kalilo, non ke kachedan nangji aporlo. Lasi non apor ke itum dak party alam ave, dhormo alam ave, song alam ave pin pensi Karbi tangte Karbi pu. Maksi pini ladak Tengralangso along sitame bang ladak Tengralangso Karbi akhei do-an atum Karbi aphan chinghon, Karbi akhei aphan chinghon. Laso alam pen chenglo alanglitum sitame dak aning kipung, ke aning kithi kadang chepaklangdunlo. Dari council asor atum sitame chininon. Penap arni, pini ke niphai 19 lo. Penap ke niphai 20. Penap arni jongsi nanglitum decision jongsi right decision en-e pulote la-an sosesi bhayanok la, mate la-an sosesi isi dangerous situation nangmanji. Inut amonit kechokche along pen ke nanglitum Karbi akhei aphan churiri. Lasi CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen ke EM, MAC anuttin aphan sitame ilitum dak pen puingtung. Ilitum nanglitum alam ke nang-arjujelo. Nang-arjuji pulote non nelitum alam nang-arjunon. Nelitum alam nang-arjunon, nanglitum penap right decision ennon. Wrong decision enji aphan mathajan mathari. Wrong decision enji aphan batai suri matha nangji. Lasi nanglitum matha pame pen le penap ke Karbi akhei aphan pahainon, Karbi akhei aphan ning pangsamnon, Karbi akhei ning aphan jongsi ning pangsamji pulote esonvetlo, PGR, VGR alongle along kedo illegal immigrants atum aphan, mate Bihari atum aphan, keche aso atum aphan arjulonglo, la-an avelo. Lasi dak pen klar, dak klar sitame ilitum nangpachinidunlo. Laso chesong along kam along pensi. Ante labangso PGR, VGR alongle jongsi eviction si pulote nanglitum ahin pen pine aside ding. Jongsi eviction si lapen jongsi la right decision si alangtum enekthei pulote la Karbi akhei si anparke decision en. Karbi akhei si klempo lake anparke. Laso aphuthak mo kopine kemanji, kopilo kemanpo lake munchi dam dauni. Adi anuttin a-Karbi sitame non ke aning kipung, aning kipung apor nangchoriri, aning kithi apor nangchoriri. Monit ke aning chetanglo pute prekda. Non ke inut banghini aning kithi kali. Karbi akhei, Karbi Anglong arat atong no do-an amonit atum si non ke avi kagorong lo, non ke avi kipunglo, aning kesedenglo. Lasi laso kasedeng aning kekang, aning kekang along ke choriri non, aning le pangsangdun non. Lasi dak pensi nangpudak, penap ke decision en pameno. Nanglitum si Karbi akhei aphan chinghonduk pulote, kalite Karbi akhei kopi ne klemi, mo nanglitum si responsibility che-envek nangji lake. Tangte la non Kheroni along local MAC lo, Pawan Kumar Rai, tangte alangliphan kopine arpu pen pasun nangpo tong nanglitum pasunvek nangpo, obviously lake pasunvek nangpo. Te pi pulo netum non kataram ke, Pawan Kumar go back pu pulo netum kaningje ke ante. Ningjeje te ningje, go back pulote la damnon aphan lo. Oh, go back pulote damnon. Si damnon means pulote lake go back damnon. Damnon pulote lake dak pen arpu nangpo la handa. Hala non MAC anghoi along pen ingthan nangpo. Oh, ingthan un ke. Ingthannon nanglitum. Nanglitum along si ajakong dolo, Karbi akhei nanglitum si power nangpilo ke. Si laso power nanglitum utilize pameno. Abang pen abang atum ningjelo, elected MAC aphan ke tongsekot ke ingthan un-e pusi ningjepon. Tongsekot un-e sitame dak a-ain do mati. A-ain doji ke ain ateng pen damnon klemnon. Ilitum council pi pulote, itum methang council ke autonomous council pu kachipu ali si avelo. Autonomous council pu chipulote methang council, methang council te methang si power dolo ke. Sixth Schedule area pu tangdelo ke, ante dak ke. Dak ke nang kaprek kaprek aphan nang dak ke di, mane, kopilo advice chohang ning adim avelo, kali ma kalang. Ladak ke ilitum si methang ajakong, methang adim, methang longri pute, methang si power ta dolo. Lasi laso power ke dokok tame utilize si, lasi kaphere pulote, mate kethekthe pulote chindelo. Kethekthe pute kethekdun man pinon, aro jongsi kethekvek chinivek pulote klemnon, klemchainon. Karbi akhei aphan ning pangsamo la-an avelo. Ilitum akemang ke. Nijang Karbi Anglong Phelangpi along kebe keche aso atum Karbi ariso atum aphan areng ahu kapaso aputhak Karbi arat atum aning kipung pen kachesong asam angkangpi ta par-om pluklo. Lasonsi Thangthang niphai 19 arni Dhansiri MAC constituency keparlo Matipung along irui pen arnisi kecho ahithi along ta kachesong asai kedengpon. PGR, PGR, VGR alongle cheraikom nang ma? Karbi Anglong cheraikom nang ma? Non-tribal atum aphan voter list along pen amen ingthan nang ma? Longle patta sitame amen ingthan nang ma? Aron re pen kedo atum aphan plung nang ma? Det longri cheraikom nang ma? Hai hotur pavir nang ma? We want justice. We want justice. Choro parpiklo nanglitum. PGR, VGR alongle along kedo aron re pen. Laso eviction nangji prapjin pen. Laso a-demand pensi nelitum la dhorna kangni. Lapen ke dak ke Karbi Anglong ke Sixth Schedule area. Dak ke non-tribal atum aphan ke a-right ave ladak Sixth Schedule area along ke. Dak ke longle phelang amalik ke Karbi henlo. Lasi laso PGR, VGR alongle immediate eviction nangji pu ka-demand nangji dingpiklo. Seta la the council kachari atum abang pangkre ave. Lapu jo kaita. Lasi la jitu Sixth Schedule area apot labang ke nelitum Dhansiri ahin pen choningri padikrimlo. Lake Bihari atum aphan alam arju nangne, lapen ke ilitum khei, Karbi akhei kejok vanji aphansi matha nangji ilitum. Future aphan ilitum eso esu itum mo aphi ta jok van nangji pusi matha ra, la council kachari, CM, EM, MP, MLA atum Bihari atum alam ke baden nangpo, pen ladak immediately laso PGR, VGR alongle along pen latum aphan eviction nangpo. Latum anchot ta kali, latum trading license do pusi pu. Lahai ta ingthan nangpo. Lapen ke hala voter ID lahai ta ingthan nangpo. Separate voter list ilitum ladak selam nangpo ilitum. Lapen ke separate voter list semar pulote ilitum mo non phita itum akejok van dobo. Lasi separate voter list ilitum selam thekthe pulote ilitum akesung dobom la. Lasi ilitum non apor keme ahut, lasi ilitum eviction akam abangke paklem nangpo alanglitum la council ahin pen. Athe longle amalik ke council henlo. Lasi rat atum ke chonghong phronglo la council aphan, lasi prapjin pen laso eviction akam abangke asai abang deng nangpo. Pen isi kachingri angthek lo, Karbi akhei itum kesung pen jok nangji pu ajoine si nelitum chingrumlo, lapen ako bangso kesung abangke puthot repeat thuthedetji. Laso abisar si nelitum councilsmen atum aphan choningri ingtung neli ahin pen. Je ilitum akhei atum hala Kopili constituency along tame PGR VGR alongle eviction nangji pu KSA atum pen kachesongpon adhu alanglitum aphan, alanglitum aphan areng ahu kapasodun labangso aputhak nelitum condemn lo. Lasi la alanglitum bangso ke attack haidet kopi athema pu abangke, kopi apotsi nangke attack dun haidet ma, konat pensi halaso ajakong kachelong ma, labangke councilman atum nangchethan nangji. Lasi ako alanglitum la ingnang ket chot lapu kali. Si alanglitum aphan abangke ilitum Sixth Schedule alongri pen terek lap nangji pusi neli ahin pen choningrilo councilman atum aphan. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency arlo, Borthol along ta Thangthang niphai 19 arni, PGR VGR alongle aputhak rat chingrumsi pherangke amei ingnipon. Laso along Harbamon Teron, Arthem Teron, Serlongki Ronghang, Bikrom Timung, Indro Ronghang lapen kadokave rat atum chetongdunsi mesen pen ingnipon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kephan nangkok alamthe abang lapulo. Arnisi nelitum dak kadokave korte ingjir sarpi sarpo atum pen nelitum dak Kheroni along nelitum dharna dolo. Halaso ahut council ke isi pen dak kechak alam abangke 1920 angbongsi la PGR VGR aputhak eviction ji pu alam abangke, alamthe abangke 1920 angbongsi laso klardak abang parai ponpo pusi alangtum nangchechaklo. Lasi nelitum kadokave sitame pini, mate pini 19 lo, pini pen penap angbong nelitum chonghongdun nang, labangso message mesen abirta kelongji aphansi nelitum kadokave public pen sitame nelitum chonghong phronglo. Jongsi tarik 20 jongsi mesen a message avedet pulo tangte nelitum tarik 21 pen ke public thurpaksi nelitum Bihari atum aphan ahem ari tame phlung tame ivi phik tame itum chipiji. Kithi kereng nelitum pherere. Itum Bihari atum aphan itum phlung longvek nai. Lasi itum penap arnisi nelitum chonghongji message kemesen a message itum longpo pusi ningthelo. Itum kachinghon-ai Doctor CM Tuliram Ronghang aphanta nelitum penap tarik 20 abangke nelitum kemesen la PGR VGR eviction abang asai prapjin pen dengponpo pusi nelitum ningtheponlo. Jongsi a message jongsi henodak lapen jongsi laso alam aputhak jongsi klardak pen than thekthe pulo tangte nelitum public thurpaksi tarik 21 pen nelitum pangchengji nelitum rat akachesong itum ansose ame akar itum ansose ingthurthuji itum ivi pran tame itum chipidetji. Lasi itum, lasi penap arnisi chonghong sinang ilitum kadokave korte ingjir atum, sarpi sarpo aklimang phartum sitame itum penap arnisi an abang itum ningding pen chonghong nang. Lapen jongsi penap angbong jongsi chokche pulo tangte, mesen a message vanve pulo tangte, arjulongle pulo tangte tarik 21 pen kadokave adon tin pen bang pho tame bang kep tame nangbara itum tarik 21 pen itum public pen itum ahem phri nang itum, ako itum along MP, MLA, MAC, CM atum aphan sitame ilitum sodak pen ilitum ingsaiponvek nang pusi nelitum public ahin pen ilitum akachesong padoponlo. Abangke amatsi slogan hang nang bodi itum. Amatsi. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.